Salama' sitammu mali' lako kita sola nasang lan te melambi' totemo, allo Senin, tanggala' 12 bulan 8 taun 2024. Dolo dio mai la umbasaki' sia urrangiki' kadanNa Puang Matua, maikomi sola nasang tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. O Puang Matua, Puang Kapenombanki lan kadatuan suruga, ma'kurre sumanga'kan mati' olo mala'bi'Mi, o Ambe' Puang Matua lan suruga, belanna tontong bang kisa'dingan iatu diona mintu' pangrondongMi lako kami sola nasang. Lan sangbongi lendu'na mangkamokan, o Puang, Misisolan umpelayoanni iatu diona batang kaleki. Na melambi' totemo ma'kurre sumanga'kanni, belanna Mipamalimbangungkan dio mai to inan mamma'ki sola nasang. Dolo dio mai, o Puang, la ungkarangkanni mintu' pengkarangangki lan te allo iate, mamali'kan sola nasang la urrangi iatu diona kadamMi lan mai sura' madatumMi. Sisolangkan sola nasang, Puang, den naupa' angki ma'din umbasai sia urrangi iate kadamMi, na ma'din la kipogau' lan katuoangki. Pa'de pagarri' sala budangki, Puang, Mitarimakan, lan Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Iatu kadanNa Puang Matua la kubasanki' lan te melambi' totemo, iamotu lan mai Pa'pudian pasala' 57, aya' 1 sae lako 12. Inde sia tu kada nakua, Rapa' tu penaanta lan kamaparrisan ke taposande'i tu Puang Matua. Lu lakona pangngala sengo, unturu' baenan sengo, dandi' bala'-bala'i. Pa'pudianna Daud, misa' ianan ballo tonna mallai dio mai olona Saul, anna male tama lo'ko'. Katuru-turuina', o Puang Matua, katuru-turuina', belanna mati' kaleMi nanii mentilindung deatangku. Ondongpi diong to ongan pani'Mi kunii mentilindung sae lako lendu' malolona te kasanggangan. Meongli'na' lako Puang Matua, Puang patodoranna' lako Puang Matua, tu umpasundunanna' mintu' apa. Ia la umpasonglo' pa'tunduan dao mai suruga sia ullendokanna', sia umpakasiri' to ullullu'na'. Puang Matua la umpasonglo' kamasokananNa sia kamanapparanNa. Sumpandanna' tang panggega' naparitangnga ba'tu pira-pira singa. Iamotu to umpadukku api kasanggangan, tu mati' ma'rupa tau, susi doke sia tinaran tu issinna, sia lilana susi la'bo' mataran. Pamatandei tu kaleMi diona lu langi', o Puang Matua, sangapoi anna ussamboi lino tu kamala'biramMi. Napatananni bunde tau iato mai tu pa'pentengkaku. Nanii umparanggang penaangku, nabo'bok dio to' lalanku tu patuang, apa ia kalena tobang rokko. Rapa' tu penaangku, o Puang Matua, inang rapa' tu penaangku, la menanina' sia umpakendek pa'pudian. Millikko, e penaangku, millikkomi, e dandi sia katapi, la untundanna' dandari lambe'. O Puang, la kupudikomi dio lu mintu' bangsa, sia la umpakendekna' pa'pudian mati' dio lu mintu' to sangpetayanan. Belanna iatu kamasokanamMi sumpu langngan langi', sia iatu kamarurusamMi tu'tun dao massaliu'na. Pamatandei tu kaleMi daona lu langi', o Puang Matua, sangapoi anna ussamboi lino tu kamala'biramMi. Amin. Iatu kadanNa Puang Matua tu mangka kubasa nina' lan mai Pa'pudian 57, aya' 1 sae lako 12, dipakondi' lan sangbuku kada nakua, Napembuloi Puang. Ianna lan bahasa Indonesia nakua, Tuhan yang membela. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, iake dipelalanni te kadanna to ma'pudi lan te pa'basanta, manassa lendu' masangna tu katuoan natingoi. Iatu to ungkabiri'i sia morai umpatei sangtinti to singa tu lendu' metakuranna. Umpadukku api kasanggangan. Iatu isinna susi doke sia tinaran. Mataran tu lilana butung la'bo'. Denraka kasalanna tu to ma'pudi? Tae'ra. Kakadakean napogau' sangadinna ri kamabirisanna Saul lako kalena. Belanna pussak tongan tu to ma'pudi sae lako butung la moro'mo tu kapatongananna. Apa tontong sia mengkilala kumua, tae' anna la unneloranni Puang la sanggang. Iamoto nalan aya' 2, aya' 3 pa'basanta, napamanassa tu pengkamoyana lako Puang situang ungkanappa'i kumua, Puang la untundui sia umpasundunanni tu mintu'na apa. Iamoto belanna lantuk tongan lan kamassoronganna lako Puang, anna urunganni moi anna talimbungi ualinna, apa tontong ma'tan sia rapa' tu penaanna. Aya' 8 pa'basanta nina'. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, male tongan tipasirri' tu to ma'pudi dolu buntu sia membuni lan lo'ko', belanna naula' manuk-manuk ualinna. Apa belanna kuasanNa Puang tu ungkulambu tarunoi sae lako tae' lalanna tu to ungkabiri'i la ussanggangi tu katuoanna. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, pembudaki'i untingoi te mai kamabirisanna tau lako kaleta, belanna umpana'ta'ki' katonganan. Buda tau pabali-bali lako te mai kameloan dipokada sia dipana'ta'. Apa tae' anna la den sosso' penaa sia tang la nakamummu'ki' tu la tontong mendadi sa'bi katongananNa Puang. Kanappa'i kumua, Puang la umpembuloiki' dio mai mintu' ualinta. Amin. Mangkamiki' sola nasang ussirangi iatu diona kadanNa Puang Matua, maikomi tatolei ma'kurre sumanga' tamassambayang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, kitole tukku ma'kurre sumanga' umpudikomi, belanna tontong bangki sa'dingan sola nasang kumua tae' mipelan tampelenkan lan mintu' katuoangki. Mangkamokan sola nasang, o Puang, umbasai sia urrangi iatu diona kadammi. Tontongkomi, o Puang, umpama'toto'kan sola nasang. Dennoupa, o Puang, nalan katuoangki, ke kilolanganni te katuoan, tontongkanni batta', belanna kipatongan kumua tontongkomi ussisolangkan. O Ambe' Puang Matua lan suruga, lan te allo iate, dolo jomai la kikarang tu ma'rupa-rupa pengkarangan tu puramo mibengkan sola nasang. Ma'rannuanankan sola nasang kumua mitontong ussisolangkan. Dennoupa, o Puang, na allo iate, ma'din kilingkai sola nasang, ma'dinkanni mengkarang sola nasang situru' pa'poraiammi. O Ambe' Puang Matua lan suruga, kampaimokan sola nasang, dennoupa, Puang, lan te katuoangki sangammi manna tu tontong la kipudi sia kipakala'bi'. Iamote tu pa'kurre sumanga'ki, o Puang, tu kipakendek, ma'tete lan sanganNa Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin.